Ҫитес ҫултан пенси ҫулне ҫывхаракансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма пӗрремӗш ачашӑн уйӑхсерен тӳлекен укҫа-тенке ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Улшӑнусем кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗҫ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, регионта социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси 90 енпе пурнӑҫланса пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 2020 ҫулта 7 миллиард та 600 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Ку кӑҫалхинчен 10% ытларах. Пӗрремӗш ачашӑн уйӑхсерен илекен укҫа-тенке ҫитес ҫул 8700 ҫемье тивӗҫмелле. Виҫҫӗмӗш ача ӳстерекен е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакан ҫемьесене регион шайӗнче тӳлекен хушма пулӑшӑва ҫитес ҫул 10,180 ҫемье тивӗҫмелле. Укҫана ҫын пуҫне тивекен тупӑш ҫирӗплетнӗ виҫерен иртмесен параҫҫӗ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗчӗк пепке ӳстерекен хӗрарӑмсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Вӗсем хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ. Вӗренӳ тапхӑрӗнче стипендие те тивӗҫӗҫ. Ҫитес ҫултан амӑшӗн капиталӗ те инфляцие шута илсе ӳсет. 466 пин те 617 тенкӗ пулать. Ҫемьере иккӗмӗш ача ҫуралсан уйӑхсерен парса тивӗҫтерекен укҫа виҫи 9541 тенке ҫитет. Ҫавӑн пекех пенси ҫулне ҫывхаракансене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Демографи наци проектне тӗпе хурса 50 ҫула ҫитнисем валли хушма професси илме майсем пулӗҫ. Ӗҫлемен пенсионерсен страхланӑ пайӗ 6,6 процента ҫити хӑпарӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.